o piccolo cuor mio tu fosti immenso come il cuore di cristo ora sei morto t'accoglie non so più qual triste orto odorato di mammole e d'incenso uomini io venni al mondo per amare e tutti ho amato ho pianto tutti i pianti vostri e ho cantato tutti i vostri canti io fui lo specchio immenso come il mare ma l'amor onde il cuor morto si gela fu vano e ignoto sempre ignoto e vano come un'antenna fu il mio cuore umano antenna che non seppe mai la vela fu come un sole immenso senza cielo e senza terra e senza mare acceso solo per sé solo per sé sospeso nello spazio bruciava e parve gelo fu come una pupilla aperta eppure velata da una palpebra latente fu come un'ostia enorme incandescente alta nei cieli fra due dita pure ostia che si spezzò prima d'avere tocche le labbra del sacrificante ostia le cui piccole parti infrante non trovarono un cuore ove giacere